atlatma odanın okuyarını, jurnalist olsun, bas redaktör olsun, başka hizmetçiler sizlerle şimdi bugün çürüzüge boğulmaydı. Bu çürüzüge çürüzüge çürüzüktanız olsa sizler Hindistan vakitçe кетуіңіз керек. Отыз болады, так, бір ай бөлініп отырмын, бір ай ішінде демалысқа кетіп. Олардың сенімді өкілдерін сұрасаңыз, сол сенімді өкілдерінде кандидатқа айтамыз, сенімді өкілдерін, сенімді өкілдерінде сіздер жұмыс жүргізуіңізге құқыңыздар бар. Сіздер ешқандай кедергі жасамау керегіңіз, жасамау мүмкіндік болмау керек сіздерден. Өткен күні кандидаттарға өздеріңіздің ой пікірлеріңізді кандидаттарымызды айтқан жағдайда ертең әрине сол кандидат сіздерден дәл құқығы бар, сол номерге тегін өздеріңіз енді осындай дұрыс жұмысты жүргізбегендеріңіз анықтау болу керек.